Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent i tikkelt nniḍen ɣer tedwilt-agi Beddemma ara d-nawi akkagi, imi tura sulint akk temliliyin i d-yellan ass-akini, wass wis 14 tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer. C'est l'occasion ad d-nuɣal ɣef kra n tnuqqiḍin, même ɣef yiwet lɣelṭa, dans une mise en forme akkagi i yeḍran, ad d-awiɣ awal fell-as, ad d-nefk les résultats, u diɣenni ad d-nkumunti ciṭuḥ amek akka i texṣer la JSK ass-akini dihina di Beccar, i lweqt ideg truḥ ad terbeḥ complètement, sin yiswiyen ɣer ulac, tesɛa une avance de deux buts, malgré ça, la JS Saoura texdem remontada, tewwi-d sin yiswiyen, terna terbeḥ di taggara timlilit akini. Neḍmeɛ tlata tnuqqiḍin, teqqel ar yiwet tnuqqiḍt, taggara ulac maḍi. Donc, c'est une victoire manquée, neɣ diɣenni, c'est une victoire gâchée, imi ur tessaweḍ ara la JSK ad d-tuɣal s la victoire, lweqt ideg truḥ complètement ad terbeḥ, xaṭer ddqayeq tineggura n temlilit, dinna i d-yeḍra wayen d-yeḍran. Voilà. Timlilit, akken d-nenna déjà uqbel newwi-d lweqt i tturaren en direct. Iswiyen yewwi-ten-id Mwaki di dqiqa tis 55 akked di dqiqa tis 63. Yewwi-d sin yiswiyen, terbeḥ la JSK 2 à 0. Taggara, malheureusement, à la fin de la rencontre, texṣer, yeffeɣ Mwaki dɣa yekcem-d Buḥekkak, umbeɛd deg imir tebda terwi lḥala. D acu i d-yeḍran? Est-ce que d abeddel-nni n yimyuraren n lweqt ideg niqal tturaren mliḥ, rebḥen, beddlen imyuraren, ayen ara ten-beddlen, imi le résultat il est favorable à la JSK, iwumi ara ten-beddlen? Est-ce que beddel i ubeddel? Est-ce que ɛyan? Est-ce que dɣa, puisque terbeḥ, ur umineɣ ara ɛyan, mais akka. Lmuhim, donc, la JSK, malheureusement, atan terraṭi ass-agi timlilit-ines. D acu i bɣiɣ ad d-awiɣ, ad nkemmel kan ɣef la JSK uqbel ad d-nawi les résultats i d-tettwalim akka dakini n la journée, la 14e journée. Ad nawi kan zgelli ɣelṭeɣ di terbaɛt i d-ikecmen, imi d-xedmeɣ les mises en forme, ɣelṭeɣ di la photo ara d-sekneɣ, sekneɣ-d la photo nniḍen. Donc, ha-ten-ih wi d-ikecmen, exactement. Donc, d wiki, d Ḥadid, Ben Zayed, Suyad, Neccaṭ, Maɛmri, Maɛṭella, Buxencuc, Bumecra, Mwaki, Berkan akked Raǧem. Malheureusement, zgelli imi d-fkiɣ wid i d-ikecmen, ɣelṭeɣ, xedmeɣ-d tarbaɛt, les mises en forme i xedmeɣ dagi, nwiɣ-tt akka ara d-yalin. Taggara tuli-d terbaɛt iɛeddan i d-yekkan di lmatch-nni contre Cclef. Donc voilà, mes excuses, balak tfehmem, imahat c'est la mise en forme-nni ideg ɣelṭeɣ. Tarbaɛt la JSK tekcem-d s la tenue-yakini i tettwalim, d acu kan, umbeɛd deg uḥric wis sin, atna yimyuraren i d-ikecmen, yekcem-d Buɛaliya deg umkan n Reǧem, Ayt Ɛetman deg umkan n Bumecra, Matuti deg umkan n Berkan, Buḥekkak deg umkan n Mwaki. Voilà wid i d-ikecmen, donc, d taki i d tarbaɛt i yuraren ass-akini deg unnar n 20 ɣuct 55 n Beccar, d timlilit i yebdan ɣef 4 akken teẓram. Donc, voilà, lḥaqiqa nekkini ula je m'attendais, nniɣ-as yeṣɛeb la JSK ad d-terbeḥ dihina di tama n Beccar, daymen tettuɣal-d avec un mauvais résultat dihina, iseggasen-agi ineggura, niqal deg useggas n 2019, 2020, tettawi-d de bons résultats, terbeḥ-d même dinna, cfiɣ-as terbeḥ-d même dinna, u terbeḥ dagini. Taggara tettruḥu-d la JS Saoura ar dakini, trebbeḥ u tettawi les points. Ma ulac akk, il impose le nul. Ad d-nawi mbeɛd imahat un point de situation ɣef waya. Voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-iniɣ. Bien sûr, imi ara nxeẓẓer tura akkagi d acu d-itteddun. Tura ad nwali le classement. Le classement n la LFP akka d-tettwalim, neɣ uqbel le classement, balak ad d-nawi kan le résultat, le résultat n wass-akini. Magra terbeḥ, dɣa texdem match nul deg unnar-is, nettat akked l'USM Xancla, yiwen yiswi ɣer wayeḍ. Paradou terbeḥ deg unnar-is, yiwen yiswi ɣer ulac zdat n Sṭif. L'US Souf texṣer deg unnar-is tlata yiswiyen ɣer yiwen zdat l'USMA. La JS Saoura, akken teẓram, terbeḥ tlata yiswiyen ɣer sin zdat la JSK. Cclef akked CRB xedment match nul ulac ar ulac. Lbeyyeḍ texṣer deg unnar-is yiwen yiswi ɣer ulac zdat Lmuludya n Wehran. CSC texdem match nul nettat d Ben Ɛeknun. Ben Ɛeknun niqal d nettat i irebḥen, taggara tessaweḍ CSC tigalizi-d mi tfuk temlilit akkagi yiwen yiswi ɣer wayeḍ. Ma d Lmuludya n Lezzayer tettkemmil di rrbeḥ ar wayeḍ, attan terbeḥ ass-agi zdat l'US Biskra. Xas akken ulac Belaili, terbeḥ quand même. Donc, voilà d acu ara d-nini. Mi ara nwali tura le classement, bien sûr, Lmuludya n Lezzayer attan, on peut dire belli terbeḥ le championnat d'hiver s 33 tneqqiḍin deg umkan amezwaru. Paradou deg umkan wis sin s 23 tneqqiḍin. L'USM Xancla, 23 tneqqiḍin deg umkan wis tlata. La JS Saoura irebḥen la JSK ass-agi tuli-d ar umkan wis rebɛa, s rebɛa, deg umkan, s 22 tneqqiḍin. CSC attan deg umkan wis xemsa s 21 tneqqiḍin, truḥent-as snat tneqqiḍin ass-agi zdat Ben Ɛeknun. CRB nettat diɣen tuɣal-d i Cclef s yiwet tneqqiḍt, attan deg umkan wis setta s 21 tneqqiḍin. D acu tesɛa, tesɛa akkagi tura tlata temliliyin n leɛḍil. Ma d Sṭif, nettat tesɛa 21 tneqqiḍin deg umkan wis sebɛa. L'USMA nettat deg umkan wis tmanya s 20 tneqqiḍin, d acu tesɛa snat n temliliyin n leɛḍil. Nettkemmil, la JSK di tama-s tṣubb ar umkan wis tesɛa s 18 tneqqiḍin, tettabaɛ-itt Biskra deg umkan wis 10 s 17 tneqqiḍin. I snat sɛant yiwet temlilit n leɛḍil. La JSK, c'est contre Lbeyyeḍ, d timlilit ara d-yilin ass n ttlata, 23, donc, yennayer neɣ janvier akini. NC Magra attan deg umkan wis 11 s 17 tneqqiḍin. Lbeyyeḍ idwara tura la JSK ass n ttlata akini, attan deg umkan wis 12 s 16 tneqqiḍin. Cclef attan deg umkan wis 13 s 16 tneqqiḍin. Ben Ɛeknun i wen-nniɣ tuɣal-d, attan ass-agi tewwi-d un point di Qsenṭina, attan deg umkan wis 14 s tesɛa tneqqiḍin, tesɛa yiwet n temlilit n leɛḍil, izemren ad tt-id-isellek ar zdat. Lmuludya n Wehran, aseggas akini, attan di yir lḥala, tesɛa tneqqiḍin, ami d ass akini i terbeḥ timlilit-ines tamezwarut, attan tuli-d, attan deg umkan wis 15 s tesɛa tneqqiḍin. L'US Souf idwara tura la JSK ass n 27 janvier akini, attan deg umkan aneggaru, deg umkan wis 16. Voilà, donc, d acu ara d-nini ɣef temliliyin akked le classement n wass-akini, tilɣuɣa, donc, la JSK akka tura ilaq-as timliliyin i d-itteddun, ilaq ad tent-terbeḥ contre Lbeyyeḍ, dakini deg unnar umenzu n novembre, d timlilit n leɛḍil, wass wis 11 tilɣuɣa, umbeɛd ass wis 15 tilɣuɣa ad d-yili ass n 27 janvier akini, dima dakini deg unnar umenzu n novembre, tesɛa l'occasion, setta tneqqiḍin ad tent-id-tawi, ma tewwi-d setta tneqqiḍin, rnu-tent ar 18, attan di 24 tneqqiḍin, ad d-taẓ mliḥ ar zdat la JSK, ad d-taẓ arma d amkan wis rebɛa neɣ wis tlata, wis rebɛa, normalement, ad d-taweḍ arma d amkan wis rebɛa. Voilà d acu i nezmer ad t-id-nini ɣef temliliyin akini. Donc, timlilit n leɛḍil d takini, timlilit n wass wis 11, tilɣuɣa, la JSK Lbeyyeḍ, ad d-tili ass n 23 janvier ɣef 5 n tmeddit deg unnar umenzu n nuvember. Neḍmeɛ la JSK tikkelt akini ur tettuqam ara, ur tettɣalaḍ ara. Ilaq tura, il faut tilufa ad qeɛdent akken iwata. D acu nniḍen i f ara d-nini, i f bɣiɣ ad d-awiɣ les buteurs n la JSK, ass-agi Mwaki yewwi-d sin, donc un doublé, sin yiswiyen ara yernun ar yiwen i t-yesɛa déjà, atan deg umkan wis sin, deffir Berkan, Berkan i d-yewwin rebɛa yiswiyen, mi tebda tilɣuɣa, sin ɣer-s Mwaki, umbeɛd Buxencuc, sin yiswiyen, umbeɛd Ayt Ɛetman, Buɛaliya akked Matuti. D wikini, donc le classement des buteurs n la JSK, d wakini, xedmeɣ-t-id spécialement akkagi, bac ad t-tebɛem. D aya kan i d-wwiɣ, i d-ḥawceɣ akkagi, ass-akini, bien sûr, imi tfuk temlilit akini, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ttɣawalet, ma tebɣam ad d-tawim awal neɣ ɣef wayakini akkit, bɣiɣ kan justement ad d-awiɣ réactif surtout ɣef terbaɛt i d-ikecmen d takini, axaṭer ma twalam la vidéo yellan uqbel, ad twalim tella-d lɣelṭa di la photo-yakini i d-xedmeɣ ar dakini, ɛawdeɣ-as composiɣ-tt, la JSK i tt-id-yefkan ɛla kulli ḥal. Ruḥeɣ ad écrasiɣ, j'ai pas enregistré, dɣa teqqim akkenni, teffeɣ-d d tin yellan uqbel. Taggara mi vérifiɣ, ufiɣ ɣelṭeɣ. Donc, d takini d wiki d-ikecmen imi tebda temlilit la JSK akked la JS Saoura. Voilà, acu awen-d-iniɣ, la coupe, la CAN attan tetteddu. Tameddit akini, tura akya i tfuk temlilit gar Sénégal akked Lkamerun. Bien sûr, terbeḥ Sénégal 3 yiswiyen ɣer 1 zdat Lkamerun. Tarbaɛt n Sénégal i d-ibanen, imahat d nettat ara yawin, imahat la CAN akini, useggas akini. Ur neẓri ara Lezzayer ma tesɛa kra akka n zzher bac ad tawi aseggas akini, mais tban-d terbaɛt n Sénégal tetturar mliḥ. Voilà, d acu ara wen-d-iniɣ nniḍen. Ar daki kan, a wen-iniɣ tanemmirt i wid i d-yeqqimen yid-neɣ, timlilit di tedwilin i d-iteddun. Ttawi-d des informations nniḍen akkit, ur tettut ara, xedmut j'aime, ilaq ad txedmem j'aime, ttwaliɣ akkagi tura, ula d yiwen ur d-yexdim ara j'aime, ur fhimeɣ ara acuɣef, ça vous coûte pas beaucoup. I tikkelt nniḍen, llan wid yettabaɛen leqdic-nneɣ, pourtant il est utile, njemmeɛ-d akkit les informations, au lieu ad tqellbem à gauche à droite, ad d-tawim ciṭuḥ ciṭuḥ, nekni nettheggi-ten-id, tettwalim-ten-id dakini, tettwalim-t-id di le texte d'accompagnement la vidéo. La moindre des choses, ad txedmem j'aime, ça ne coûte pas, c'est comme un sourire, bac akkenni, imi ara nexdem le direct, ad ken-in-yaweḍ rapidement le signal belli nxeddem un direct neɣ nxeddem leqdic. Donc, tzemrem, ça vous coûte pas, ad txedmem ayen atni j'aime, ça fait partie du système. Système i ixeddem YouTube, amek i ixeddem, donc, tzemrem ad txedmem ama i la vidéo mi ara tettwalim, ama d la vidéo, ama d le direct, akkagi tura, tellam-d akka direct, tzemrem ad txedmem j'aime pour encourager le travail i nxeddem, voilà, nessayi ad d-nejmeɛ akk les renseignements yeɛnan la journée. Tura akka, pour le moment, le texte d'accompagnement, d ayen nniḍen i yellan, mais akka uɣalet-d dans 10 minutes, ad s-nini, dans 10 minutes, les vidéos-yagi i d-nexdem ass-akini, les directs i d-nexdem, ad d-tafem tous les renseignements ɣef la journée-akini, nettheggi-ten-id, ad ten-nexdem daxel, ad ten-twalim, tzemrem mbeɛd ad ten-tawim, ad ten-tpartajim anda nniḍen, voilà. Donc, d acu i bɣiɣ ad t-id-iniɣ nniḍen, y a pas grand chose ara wen-id-awiɣ nniḍen, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.